A mae'r darlleniad hynna'n dod o lyfr Colosiaid, pennod 1, adnod 13 i 23. Felly Colosiaid 1, adnod 13 i 23. Waredodd ni o afael y tywyllwch, a'n trosglwyddo i deyrnas ei annwyl fab. Yn yr hwn y mae ni brynedigaeth, sef maddeuant ein pechodau. Hwn yw delw'r Duw anweledig, cyntafynedig yr holl greadigaeth, oherwydd ynddo ef y creuwyd pob peth yn y nefoedd ac ar y ddeiar, pethau gweledig a phethau anweledig, gorseddau, arglwyddiaethau, tywysogaethau ac awdurdodau. Trwyddo ef ac ar ei fwyn ef mae pob peth wedi ei greu. Y mae ef yn bod cyn pob peth, ac ynddo ef y mae pob peth yn cyd-sefyll. Ef hefyd yw pen y corff, sef yr eglwys. Ef yw'r dechrau, y cyntaf ynedig o blith y meirw, i fod ei hun yn gyntaf ym mhob peth. Oherwydd gwelodd Duw yn dda yw holl gyflawnder preswylio ynddo ef, a thrwyddo ef, ar ôl gwneud heddwch trwy ei waed ar y groes i gymodi pob peth ag ef ei hun, y pethau sydd ar y ddeiar a'r pethau sydd yn y nefoedd. Yr oedd eich chwythau ar un adeg wedi ymddieithrio ac yn eleniaethus eich meddwl a'ch gweithredoedd yn ddrwg. Ond yn nawr f'ych cymododd, yng nghorff ei gnawd trwy ei farwolaeth, eich cyflwyno'n sanctaidd, a di-fai a di-feddwl gareifron. Ond mae'n rhaid i chi barhau yn eich ffydd, yn gadarn a diysog, a pheidio symud oddi wrth obaith yr efengil a glywsoch. Dyma'r efengil a bregethwyd ym mhob rhan o'r creadigaeth dan y nef, a'r efengil y deithio i mi, Paul, yn weinidog iddi. Diolch. Diolch, Cariad. Draw at ti, John. Diolch, Rod. A noswaith dda phawb. Byddwch chi'n clywed falle bod llais fi yn bach yn fwy isel na fel arfer, o fi'n canu'r bas heno. Chi'n gweud hwnna'n Cymraeg, canu'r bass yn lle tenor fel arfer, achos mae anwyd bach gyda fi. Fi'n teimlo bach yn y llais fi. Wy'n mwynhau cael llais isel. Ond heno, ni'n mynd i siarad am Colosiaid 1, jyst yn dechrau yn meddwl bod y cyfle yma, fel oedd Rodri yn dweud, y cyfnod yma, wedi bod yn cyfnod anodd i pawb, cyfnod sydd gyda fel llawn o problemau, cyfnod llawn pethau drist hefyd ar y newyddion a mewn bywyd ni. Ond hefyd mae rhai pobl wedi dweud, falle chi wedi dechrau teimlo, bod yn cyfle i ni hefyd ail-gyfeirio bywyd ni, ail meddwl sut ni'n byw, ail adeiladu pethau oedd yn normal o flaen, a mae wedi cael ei fel traws newydd dros y 2 blynedd nesaf. So sut gallwn ni bwrw ymlaen, sut gallwn ni cario ymlaen, sut gallwn ni ail adeiladu bywydau ni am yr blynydde sydd yn ddod. Wel, fi'n meddwl falle gallwn ni tynnu tudalen allan o llyfr Boes o America. Dad a'r mab oedden nhw'n adeiladu tŷ fel dream house nhw ar bwys y traeth yn Florida yn America. Yn 2017 oedden nhw'n gorffen y tŷ yma. Oedden cael ei adeiladu ar y row gyntaf o'r tai ar y môr. Bron y bod fel oedd wedi cael ei adeiladu ar y tywod. Ni'n gwybod stories amdano hwnna. Ond oedden nhw'n adeiladu ar môr dda. Oedd yr dad wedi dweud, we wanted to build it for the big one. Oedden nhw'n gwybod bydd hurricane ar y ffordd, rhyw dydd. A oedden gorffen yr adeilad 2017, a 2018 roedd Hurricane Michael wedi dod, hurricane anferth iawn. Chi'n gallu googlo'r yma, os chi'n chwilio Only House Left Standing, Hurricane Michael, rhywbeth fel yna, byddwch chi'n gweld llun o'r tŷ yma. Mae'n incredible, mae'n y drone footage o'r New York Times neu rhywbeth sydd wedi mynd dros yr traeth yma, a chi'n gallu gweld bron pob adeilad wedi cael ei cnocio lawr a hollol fel golchi i ffwrdd, heb lawr un adeilad yma ar yr stretch o'r traeth yma. Dim ond un sydd yna, a mae'n edrych yn brand new. Does dim byd sydd yn wrong gyda fe. Pam? Achos oedden nhw'n adeiladu i paratoi am yr big one. Oedden nhw ddim jyst yn adeiladu y sylfaeni yn
dda iawn, oedd yn adeiladu pob peth ar yr adeilad yn dda. So, fel arfer ni'n dweud, ni'n siarad am sylfaen a dweud fel, put your feet on the rock, adeiladu ar y sylfaen dda, a gwneud siŵr bod chi'n adeiladu eich bywyd ar Iesu. Dechrau gyda sylfaen dda, byddwch chi yn hollol iawn. Weithiau, fi'n meddwl, gallwn ni cam ddefnyddio neu cam ddeall hwnna i sylwi i gweld bod mae'n dda i dechrau gyda Iesu, ond wedyn gallwn ni symud ymlaen i rhywbeth arall. O dechrau gyda Iesu, wedyn adeiladu gyda rhywbeth arall. A fi eisiau gweld, os chi'n cymryd yr tudalen allan o'r llyfr y boes yna o'r Florida, byddwch chi'n gweld, oedden nhw ddim jyst yn adeiladu y sylfaen yn dda. Oedden nhw'n adeiladu pob darn o'r tŷ yn barod am yr hurricane. Oedden nhw, os chi'n mynd i darllen yr erthygl, chi'n gallu gweud 40-foot pylons, oedden nhw'n rhoi 40 feet lawr mewn i'r tywod. Oedden nhw'n defnyddio, fel penderfynu defnyddio'r screws gwahanol ar pob darn o'r tŷ. So oedd yn hollol perffaith, oedd yn edrych yn brand new ar ôl y hurricane. So sut gallwn ni wneud hwnna? Dim ond just dechrau gyda Iesu, so ddim just dechrau gyda Iesu, ond cario ymlaen, adeiladu pob moddfed o'r bywyd ni gyda'r Iesu fel y building blocks. Yw hwnna'n neud sens? So dyna lle ni'n mynd. Colosiaid pennod 1, achos dyna'r problem oedd gyda'r Colosiaid. Oedd ffrind Paul, Epaphras, di bod yn Colosi. Ar ôl clywed Paul yn siarad yn Ephesus, siwr o bod, oedd yn dod yn Cristion, oedd yn mynd ar efengil nôl i'r ffrindiau a'r teulu yn Colosi. Oedd yn pasio'r efengil ymlaen i nhw, a oedd nhw wedi adeiladu capel fyna. Wedyn oedd Gai athrawon o rywsut wedi dod o'r tu fewn i'r eglwys, a oedd nhw yn dweud, da iawn, mae Paul a'r Epaphras nhw wedi gwneud job da iawn o dechrau sylfaen da, ond gallwn ni helpu chi gorffen yr job gyda rhywbeth arall, gyda'r beth bynnag oedd nhw'n dweud. Chi'n gallu darllen yr gweddill o'r Colosiaid i gweld beth oedd nhw yn cynnig fel building blocks arall, ond oedd ddim yn Iesu, oedd nhw'n dweud, iawn i dechrau gyda Iesu, ond mae rhaid i ni symud ymlaen i rhywbeth arall os ni'n mynd i wneud y job yn dda, os ni'n mynd i gorffen y job. So beth fi eisiau wneud heddiw yw mynd nôl i beth mae Paul yn dechrau gyda fe. Mae'n dechrau gyda'r llygad ar Iesu i gweld pwy yw'r Iesu a sut gallwn ni adeiladu pob moddfed o'r bywyd ni ar Iesu. So mae 3 peth gyda fi heddiw. Byddwn ni'n edrych, ni'n darllen mwy na beth byddwn ni'n palu heddiw, ond hanod 15 tan 20, byddwn ni'n really canolbwyntio arno hynna. Byddwn ni'n gweld 3 peth. Mae Iesu yn goruwch a creadigaeth. So mae rhaid i ni adeiladu pob eiliad o pob dirnod ar Iesu. Mae'n dros y creadigaeth. So ddim just di Sul yw dirnod Iesu, ond ddim just fel pethau ysbrydol yw pethau sydd yn sy'n bu'r Duw, ond pob moddfed, pob eiliad o pob dydd. A wedyn yr ail peth, bydd Iesu yw godewch yr eglwys. So pob peth ysbrydol, pob peth, gallwn ni meddwl am fel y kingdom of God. Mae'n rhywbeth sydd yn cyfro pob peth, sy'n dechrau fel hedyn mwstard, a sy'n tyfu mewn i'r coeden mawr iawn. So mae'r Iesu dros yr eglwys, so mae'n goruwch. Mae'n digon i ni adeiladu bywyd ysbrydol ni ar Iesu. A wedyn mae'r Iesu goruwch y dyfodol. So os oedd wedi dechrau'r bywyd, byddwn ni'n gorffen bywyd ni a dechrau gyda'r bywyd Iesu ar ôl yr amser yma wedi mynd. So gallwn ni dechrau ar y dechrau. Yn gyntaf, mae Crist goruwch yr holl greadigaeth. Edrychwch ar sawl gwaith, os chi'n edrych ar y adnodau yma, 15 ymlaen. Sawl gwaith mae'r geiriau ynddo ef, neu yn yr hwn, neu trwyddo ef, neu yma ef yn rhywbeth. So chi'n gweld pwy yw Iesu. Chi'n gweld bod Iesu yw goruwch pob peth, fel oedd Abraham Cowper wedi dweud, byddwch chi'n clywed fi yn dweud hwn sawl gwaith, ni'n siŵr. There's not a square inch in the whole domain of our human existence over which Christ, who's sovereign over all, does not cry mine. Does dim moddfed. Dyw Iesu ddim yn claimio, dyw Iesu ddim yn cymryd a dweud, dyma rhywbeth sy'n bia i fi. So mae greadigaeth yn bodoli achos Crist oedd yn dechrau fe.
A mae dim ond yn bodoli achos Grist. Fe creodd popeth, fe sy'n cynnal popeth, fe sy'n rheoli dros popeth, a mae popeth yn perthyn iddo fe. Crist yw'r etifedd heiddiannol. Dyna'r beth yma'r firstborn yn Saesneg yn meddwl. Dwi ddim yn bod Iesu yw'r un sydd wedi cael ei creu yn gyntaf. Nawr Iesu yw'r un sydd wedi creu popeth sydd wedi cael ei creu. So mae hwn yn meddwl am yr etifedd heiddiannol, bod yn fe yw'r un sydd yn berchen, sy'n bia'r pob peth. So meddyliwch am eiliad, beth ydy hwnna'n golygu? Mae'n golygu bod pob peth fel DNA, a pethau mwy o fach yn y byd, a pethau fel y planedau, Iesu yw'r un sy'n bia'r nhw i gyd. A popeth sydd yn fel, sy'n blow everything that blows our minds, popeth sydd yn fawr, a popeth sydd yn fach, a mor mundane hefyd. So meddyliwch am eiliad am bacwn. Bacwn, os chi ddim wedi clywed hynna. Sut mae bacwn yn arwain ni at Iesu? Sut mae'r bacwn yn pregethu pregeth wrthyn ni amdano Iesu? Wel, oedd bacwn yn dod o'r mochyn, a mae mochyn yn peth mwy o'r erchill, mwy o'r hogleol, a mwy o'r disgusting yn yr holl fferm. Mae rhai o pobl yn claimio bod nhw'n actually yn golchi pethau, fi ddim yn siŵr. Mae'r pig pens yn llefydd, byddwch chi ddim yn hoffi gwario gymaint o amser gyda'r mochyn. Ond trwy'r marwolaeth, gyda'r bach o halen a'r mwg, mae'r bacwn, mae'r mochyn yn troi mewn i rhywbeth mwy o hogleol mewn ffordd da yn y byd, sydd mwy o'r delicious, sydd mwy o'r dda na unrhyw beth arall. Fi'n meddwl, oes na unrhyw beth sydd yn fwy delicious na'r bacwn? Sorry os chi'n vegetarian, ymddiheirio. Ond ydych chi'n gweld? Mae rhywbeth mor mundane yn y byd, rhywbeth ni'n bita bron pob dydd, os chi'n bita cig, sausages, unrhyw beth. Yn dechrau gyda rhywbeth sydd yn fel hyll, yn gorffen wedi cael ei troi mewn trwy marwolaeth mewn i rhywbeth sydd yn prydferth iawn. Mae hwnna'n pregethu pregeth amdano Iesu, ydy? Achos dyma'r byd Iesu. Mae'r Iesu wedi llenwi'r byd yma gyda'r pethau sydd yn arwain ni ato fe. Iesu yn gwneud hwnna i ni. Ni ydy'r pobl sydd wedi pechu, ni ydy'r pobl sydd yn bell i ffwrdd o Dduw. Really, by rights, Dduw, siŵr o fod, ddim eisiau gwario lot o amser gyda ni, ond trwy marwolaeth Iesu, a ni yn marw gyda fe, mae'n troi ni mewn i rhyw pobl, rhyw graig iddo Iesu, sydd yn hogle prydferth, sydd yn rhywbeth delicious, sydd yn rhywbeth mae'n really eisiau cael, reit mewn i'r canol y nefoedd gyda fe am byth. So dyma'r bywyd, dyma'r byd Iesu. Iesu wedi dechrau pethau, mae'r pob peth sydd yn y byd, sydd yn dda, sydd yn dda iawn, fel oedd yn dweud ar y dechrau, oedden nhw i gyd yn dod o'r meddwl Duw, trwy'r pŵer Iesu, trwy'r gair Iesu, mewn y pŵer yr ysbryd glân. So, ych chi'n gallu meddwl, os ni'n meddwl am eiliad, sut ni'n camddefnyddio'r byd, gallwn ni meddwl o rhywbeth, blasu rhywbeth am yr amynedd Duw sydd gyda ni. Os ni'n gweld y byd i gyd sydd o dan traed Iesu, a gweld sut ni'n trin y byd, a sut ni'n trin y pobl y Duw wedi creu, ni'n gallu gweld rhywbeth am yr amynedd Duw. So gyda'r Iesu, mae gyda pob pŵer dros pob peth. Mae'r bywyd yn fyw achos Iesu. So dylen ni adeiladu bywyd â ni, pob dydd, ddim jyst un diwrnod yr wythnos, pob dydd, pob moddfed, pob eiliad ar Iesu, mwyn gogoneddu Iesu. Wel, yr ail peth, mae'r Crist goruwch yr eglwys. Goruwch yr eglwys achos oedd yn marw dros yr eglwys, achos oedd yn cael ei eni yn gyntaf trwy'r marwolaeth. Nawr chi wedi gweld hwnna? So adnod 18. Ni'n edrych arno nawr. Mae'r eglwys yn bodoli achos Crist. Beth yw'r eglwys? Wel, yr eglwys yw y pobl y mae Duw wedi ddatguddio ei hun iddyn nhw a wedi ei cymodi a fe ei hun. Mae Iesu yn digonol i ddod â ni at Dduw ac i roi pob peth sydd angen arno ni. Mae Iesu yw'r yr un sydd yn dangos Duw i ni. Yr un sydd yn ddatguddio Duw i ni ac i gymodi ni
a Dduw. Os ych chi eisiau gwybod am Dduw, edrychwch ar Iesu. Os ych chi'n gweld Iesu, chi'n deall rhywbeth am Dduw. Iesu yw'r delw'r Dduw anweledig. So, os ni eisiau gwybod unrhyw beth yn gwir yn fel amdano'r pethau sydd yn ysbrydol, mae rhaid i ni dechrau gyda Iesu. Os chi eisiau nabod Dduw, dewch at Iesu. Os chi eisiau cysur go iawn wrth Dduw, o'r ysbryd glân sydd yr un sydd yn rhoi cysur gwir i ni, wel, dewch at Iesu. Neu gofyn iddo fe am yr ysbryd. Os chi eisiau maddeuant, dewch at Iesu. Hyd yn oed os chi ddim eisiau, mae rhaid i ni dewch at Iesu. Achos does nid lle arall gwerth mynd. Iesu yw'r un sydd wedi dechrau'r byd. Iesu yw'r un sydd wedi dechrau'r eglwys. Iesu yw'r un sydd yn pwrpas yr byd. Iesu yw'r un sydd yn pwrpas yr eglwys. Ond beth am ein pechod ni? Beth am y pethau oedd Peter yn siarad amdano o'r blaen? Ni'n dod at Iesu, ni'n dod at y groes, a ni'n gweld bod ni'n ddim yn glân, bod ni ddim yn heiddi, dod yn agos at Dduw. So beth gallwn ni wneud? Wel, mae rhaid i Iesu, mae rhaid i Dduw wneud rhywbeth amdano hwnna. Tybed os chi'n cofio'r Olympics, fel mis neu 2 yn ôl nawr, chi'n cofio'r boes Prydain, 4x100 metres relay, oedden nhw'n ennill medal. Wedyn wythnos neu 2 ar ôl, oedd, fi'n meddwl Chris Huger, oedd un o'r athletes o Prydain, wedi cael positive drugs test. Oedd wedi defnyddio rhyw fath o performance enhancing drugs, so oedd nhw wedi cael ei disqualifio. Oedd Chris Huger wedi gwneud rhywbeth, a'r tîm i gyd wedi cael ei disqualifio. So, dychmygwch nawr os rhywun o'r tîm China yn dod draw i dweud i Chris, Chris, fi'n maddau ti. Mae'n iawn, paid poeni amdano beth ti wedi rhoi ni, beth ti wedi gwneud i ni. Ni'n maddau ti. Bydd yn hollol rhyfedd os oedd rhywun o'r tîm hollol gwahanol yn dod draw i maddau Chris Huger. Mae rhaid i rhywun sydd wedi cael ei brifo ganddo fe, sydd wedi cael ei medal nhw yn cymryd i ffwrdd, mae rhaid i nhw dod draw a wneud yn iawn. Mae rhaid cael yn cymodi ar y person sydd wedi cael ei frifo. A dyma beth mae Duw yn wneud i ni. Mae'r Iesu, achos oedd e'n Duw yn y cnawd, trwy Iesu, gallwn ni'n cael ein cymodi a Duw. Ond dim ond Duw sy'n gallu cymodi ni a fe ei hun. So dyna beth oedd Iesu yn wneud. Mae Iesu yw Duw ei hun. So mae'n maddau ni, os ni'n mynd nôl at adnod 13, Iesu yw'r un sydd wedi symud ni allan, sydd wedi achub ni o'r tywyllwch a dod â ni mewn i'r deyrnas ei hun, deyrnas y mab. So felly, ydych chi'n gweld, Crist yw'r pen yr eglwys, achos bod e wedi wneud hwnna. Mae wedi tywall ei waed dros da ni. So beth yw'r pwynt, beth yw'r job yr eglwys, beth yw'r job ni fel pobl Duw? Wel, ddim just defnyddio pob moddfed, pob eiliad, pob brechdan bacwn fel ffordd o gogoneddu Iesu, ond defnyddio pob peth sydd gyda ni fel teulu mwyn gogoneddu Iesu. Fel pob peth sydd gyda ni fel teulu ysbrydol. So pregethu Iesu yr unig, gweddio'r tad trwy Iesu yn unig, canu i Iesu. A fel Iesu, roi ti'n ddigon. Roi ti yn llawer mwy na'r byd. Mae rhaid i ni meddwl am Iesu, yn llenwi'r meddwl ni gyda'r fe. Arwain eraill at Iesu. Fel oedd Philip a Nathaniel. Chi'n clywed y stori yna? Edrychwch nôl ar Ioan penod 1. Mae'n stori prydferth iawn, lle mae'r un ffrind yn arwain y llall yn dweud, tyd i gweld dyn, ni'n meddwl falle bydd Messiah ydi hwn. A mae'n un arall yn dweud, mae'n dod o'r Galilee, mae'n dod o'r Nazareth, does dim byd da sy'n dod allan o fyna. Gallwn ni dweud hwnna am unrhyw, fel, llenwch y bwlch gyda'r dinas neu pentre chi ddim yn hoffi lot. Ond dim byd sy'n dod yn dda allan o Nazareth. Ond mae'r ffrind yn dweud, just tydd i weld Iesu, a bydd e'n dangos ei hun i ti. A mae e'n, Iesu yw'r un sydd yn siarad gyda'r Nathaniel, pryd mae Philip yn dweud, just tydd. So dyna beth ni'n neud, arwain eraill at Iesu, ddim just at, wel, ddim o gwbl at religion, ddim o gwbl at oedfa'r sul, ond ni'n arwain pobl at Iesu, trwy oedfa'r sul, trwy eglwys, trwy'r pethau ni'n neud gyda'n gilydd. So, ni'n dysgu eraill i gadw gorchmynion Iesu. Ni'n dysgu'r plant sut i gweddio i Iesu. Ni'n caru Iesu dros pob peth. Iesu yw'r canol pob peth. Bywyd ni, pob dydd, everyday life, ond hefyd
bywyd yr eglwys. A'r trydydd peth, ni wedi siarad am bywyd, bob dydd ni wedi siarad am bywyd yr eglwys, beth am diwedd am bywyd? Wel, Iesu yn trydydd, mae Crist Crist goruwch y dyfodol. Felly mae'n ddigonol i cadw ni, digonol i cadw ni yn ddiogel am holl ffordd i'r nefoedd. So mae'n dyfodol ni yn bodoli achos Crist. Nid jyst yr byd, nid jyst yr eglwys, ond dyfodol ni hefyd. Achos Crist, ni'n gallu bod yn siŵr, fel oedd Job, os ydych chi'n darllen Job penod 19, adnod 25 a 26, mae'n dweud rhywbeth fel hwn. Oherwydd gwyn fod fy amddiffynwr yn fyw, ac y saith o'n plaid yn y diwedd, ac wedi i'm croen ddifa fel hyn, eto o'n cnawd caf weld Duw. Oedd Job yn edrych ymlaen. Job oedd, ni'n meddwl, oedd yr llyfr mwyaf hen yn y Beibl. So reit o'r dechrau, oedd pobl yn dechrau nabod Duw, oedd nhw'n edrych ymlaen i'r diwedd y byd, a dechrau'r penod, yr ail penod, edrych ymlaen at gweld Iesu ar diwedd y byd. A dyma beth ni'n gweld yn adnod 18 eto. Achos ydy Iesu wedi mynd trwy'r marwolaeth, mae'r Iesu yn mynd i arwain pobl trwy marwolaeth. Mae'n yr un sydd wedi cael ei eni gyntaf o'r marwolaeth. So dyma'r eto'r gair yna. A tro yma mae'n meddwl, Iesu yw'r un gyntaf sydd wedi mynd trwy'r marwolaeth, a mae hwnna'n meddwl bydd pobl yn dilyn e. A bydd pobl yn dilyn Iesu, a mae hwnna'n meddwl mae'n goruwch y dyfodol. Iesu yw'r un sy'n brenin, ddim just y byd yma, nid just yr capel, yr eglwys, y pobl sydd yn ysbrydol, ond mae Iesu yw'r un sy'n goruwch pob peth. Dyna'r gobaith, ydy e? Bod rhywun wedi mynd trwy marwolaeth cyn ni. Dyna'r bwer yn gallu curo marwolaeth. Os yw Crist mor bwerus â hyn, os yw e goruwch ein dyfodol, gallwn ni ei trystio ei fod yn ddigonol, i gadw ni yn saff yn y dyfodol. So beth mwy sydd angen i fynd â ni yn ddiogel adre? Pwy arall sy'n gallu darparu popeth ni angen pob dydd? Pam bod ni'n poeni amdano'r unrhyw beth? Mae'r pŵer yna mwyn gwaith, mwyn gweithio yn yr eglwys. Pryd ni'n drist, a drist dros y ffaith bod pobl ddim yn really eisiau gwrando i ni. Ni'n gwybod bod neges da iawn gyda ni, neges sydd yn gallu helpu pobl i gwynebu marwolaeth. Ni'n gwybod bod Iesu yn pen dros yr eglwys. Pen yr eglwys. So, gallwn ni'n gwybod, os mae'n gallu curo marwolaeth, mae'n gallu curo'r blinder sy'n dros pobl. Lle mae pobl jyst ddim eisiau really gwybod lot amdano Iesu. Ni'n gallu gwybod, mae brenin dros yr eglwys sydd yn mynd i troi'r eglwys o'r hedyn mostard mewn i'r coeden anferth. Mae brenin sy'n mynd i troi'r pebl fel tywod bach o'r fel y kingdom o'r y nefoedd sy'n mynd i troi'r carreg bach yn mewn i'r mynydd sy'n mynd i llenwi yr byd. So, sy'n angen poeni. Os ni'n gwynebu marwolaeth, os ni'n gwynebu y salwch, os ni'n gwynebu unrhyw beth sydd yn rhoi ofn i ni, sy'n angen poeni. Os ni'n gwynebu pobl sydd ddim eisiau gwybod am Iesu, ni'n gwybod bod brenin sydd gyda ni sy'n mynd i bod dros y byd, sydd yn yr un sydd goruwch y dyfodol, sydd yn yr un sydd dros a goruwch yr eglwys, sy'n goruwch yr creadigaeth i gyd. So chi'n gweld, achos bod Iesu goruwch pob dim, mae'n ddigonol i ni. Rydych chi'n yng Nghrist? Dyma'r beth mae'r Paul yn gofyn i ni yn Colosiaid. Ydych chi yng Nghrist? Wel, then chi yng Nghrist. Arhoswch ynddo. Mae popeth sydd gyda chi. Cadio ymlaen adeiladu eich bywyd. Dim jyst arno Crist, ond gyda'r Crist, pob dydd. Gyda'r Crist mewn pob peth. Ydych chi'n nabod e? O dewch i nabod e yn mwy. Cario ymlaen adeiladu'r tŷ yma. Dewis y screws sydd yn atgoffa chi o'r Crist. Dewis yr waliau, dewis y briciau, dewis yr to, dewis pob peth sydd yn dod o'r Crist, sydd yn gyda'r hoglu'r Crist arno fe, sydd yn atgoffa chi, sydd yn adwen chi at Crist. Adeiladwch
eich bywyd, ddim jyst ar y graig, ond adeiladwch gyda'r graig, a graig Iesu. Amen.